Jamrock Hall. Presents Mischief Maker, Jamaican movie, starring Sister Petra, Ethic Boss. In the morning, that bright morning, when I wake up in glory land, I will sing and shout, I will dance about when I see the heavenly land. Oh, in the morning, that bright morning. Is who dat a call mi? Lord of mercies, Errol. Hey, hi Errol, how you doing? Mi alright. Mi deh yah, yuh know, yuh know dat I'm doing some cleaning though. Errol, just relax yuhself now. Oh, yuh a move so boomy. Mi don't tell mi grandparents dem yet and yuh cyaan come over yet because yuh know I have to talk to dem before yuh can come over. Mi understand seh yuh love mi and yuh waan meet mi people dem and all a dat, but listen to mi. Yuh cyaan just come inna mi yard like dat. I don't grow like dat, and my grandparents, yuh know, they are very disciplined people. Just give mi likkle time pon dat, man. Mi will get in touch wid yuh back later. I have to talk to grandfather first because yuh know how grandmother stay bad. Mi nuh tell yuh how she stay already. Yuh cyaan just pop up her gate so. Alright, tell yuh what, mi a go talk to grandfather and mek grandfather talk to her fi mi, yuh hear? Mi know seh yuh love mi and yuh waan all a dat. Yeah, alright. Mi not even know weh grandfather deh, but mi a go talk to him and get in touch wid yuh, yuh hear? Everything a go work out, man. Mi know seh I'm your wife to be. Alright. Nobody else nah get mi, man. Alright, later. Yeah, man. Mi soon get in touch wid yuh. Just give mi likkle time pon dat. Yuh hear? Alright, mi baby. Love you too. Of course mi mean it. I love you. Errol, alright. Later. Bye-bye. Father God, in the name of Jesus Christ of Nazareth, we come before you, Lord, today. Lord, we are asking you for mercy upon our children, oh God. Father God, in the name of Jesus, we pray for protection and the coverage of your precious blood, your blood that flows from Calvary vein, Jesus. Lord, look on all the things that is happening, Jesus, to the young people dem, mighty God. Help of the helpless, Lord. Abide with them, Jesus. Help of the helpless, Lord. Abide with them, oh God. God, I pray for mercies upon them, oh God. I beg you for direction for them, Lord. Speak to them. Touch them, oh Lord. We beg of you, Lord. We tired, Lord God of Almighty, to hear bad news about our nation, children, mighty God. So therefore, we are asking you, Lord, for a special battalion of angels to encamp it round about these children, oh God. We thank you, Lord, for your deliverance and for your mercies. In Jesus Christ of Nazareth's name, amen and amen. Mighty God of Daniel. My husband boy, I am so worried about the children of today. Mi wife? Oh, Lord. Mighty God. Yuh see how much accident on the road? Yes, man. It's claiming lots of life, yuh know, mi wife. Yes, and I mean, what is wrong with these drivers? Huh? My God, every day they get up and they're driving so reckless. Wife, sometime yuh cannot go about yuh business and on a journey and a path and somebody just run in there, yuh know. Yes, and it's not because you're idling or anything. But you know what happened? Most of the time, I tell you, they're on their cell phone while they're driving. Mi wife, not necessary, yuh know. It's not necessary. Sometime the devil just let loose. Oh, I understand what you're saying. Sometime the devil let loose, mi wife. Not sometime, the devil always let loose, but honey, they still have to take responsibility. If you go down right now when yuh look, yuh see most of dem is on their cell phone. Yuh understand? That's true. They can prevent a lot of these accidents, yuh know. That's true, mi wife. Most of the time, I don't know who they texting. When I'm in the bus, they're texting. When I'm in the taxi, who the hell they could be texting so much and they know that they are working? We living seriously, man. We living, my God, I'm so worried. Wife, dem need to buckle up for truth, yuh know. Yes! Dem need to buckle up. And the government try their best, yuh know, because most of the time I notice that the police are on the road. And not only the police, yuh know the one that they're afraid of with the police? Yeah. What dem call dem? The inspector. Oh, Lord of mercy. Yes. And they slow down, and then when they pass dem, they speed up. Look into this, right? Yes. Yuh have a line a traffic, right? And yuh mean fi tell mi seh some a di driver dem a undertake, is not overtake, yuh know. Oh, it's undertake, they call it? Yes. I notice it. I notice it, honey. When the traffic is very long, they undertake. Yes. What if you're not looking in your rear view mirror and come over in the lane where dem a undertake? Yuh know what happen? But I heard somebody tell me the other day that that's what happened to her when she was in the taxi. Somebody undertake and come around, and they were coming out of the line, and it's God mercy kept her while they didn't meet in the accident and write off. Why? Oh, Lord. We just have to pray for journeying mercy, oh, Lord, when we going on the road. Yes, man. And, yes, pray for coverage. Yes. Yuh see, when yuh go out, mi wife, and come back in, you have to give God thanks and praise. Yuh know how much people leave out, seh dem a go a work and dem nuh come back in? It's true. Dem mash up on the road. Oh, Lord Jesus. Huh? Hey, I'm telling you, man. When we watch the news at night time, mi wife, I'm very scared. I don't want to watch the news, trust me. You know how much family in mourning? Oh, Lord, I'm sorry for them, you see. You know how much family? Oh, God have mercy, man. These drivers need to really slow down now, man, and see what is happening. You understand? And the point is, you know that they are the one that they never died yet. It's always the passengers. Yes. I don't know if they're purposely trying to kill the passengers. Huh. Wife? Oh, Jesus. I'm asking you if you can go for some water for me, please. You need a little drink of water? Yes, mi wife, mi throat kinda dry. All right, my honey. Oh, Jesus, help us, Lord. We just have to pray without ceasing. That's true, my husband. You're so right. You can come, mi granddaughter. Hi, grandfather. What happen to you now? You can sit on the bed. What happen to you now? Grandfather, something a bother mi. What that? Mi nuh know if mi can talk to yuh about it. Go ahead now, mi child. Mi miss mi mother. My God. Mi nuh know why mommy dead so early. Why? Only God alone know, mi child. Only God alone know. Grandfather, mi really waan seh something to yuh, yuh know, but mi nuh know how fi seh it. You want to talk to your grandmother instead? No, grandfather, my grandmother. She gone fi some water to come back. I don't want to talk to her. Yuh know how grandmother stay already, so everything she quarrel over. So what it is? You can talk to me. Grandfather, mi have mi boyfriend and mi woulda want him come look fi wi. So him can get fi meet unu, because all him want, everything him just a seh him waan meet unu and all a dat. So I don't know if it's the right thing, because mi know seh unu never did know seh mi have a boyfriend, but him waan come over and him feel seh mi don't love him because I don't bring him home. So mi a ask yuh if yuh coulda talk to grandmother and if him can come over. Is that okay? Well, yuh reach the age, yuh know, you are 21, so I can't stop you, right? So, yes, I would have to talk to your grandmother about that. You understand? Grandfather, deh so the problem deh now, yuh know. Is deh so the problem deh. Yuh know she already, yuh know. But you can make him come over. Nothing don't wrong if yuh mek him come over. Grandfather, you cannot make that decision without grandmother. Listen to me. Listen to me. I am the man of this house, right? Okay. And if you're talking to someone, Yes, grandfather. It's the best thing to bring him come and let him meet your grandparents. Right, it's true. You understand? So if we don't pass him, yuh know seh it's a no-no. Okay. Well, all right then. Thank you. And I know you're not a idiot to go pick up somebody weh yuh know seh a go cause problem between you. Right, but I never do that. I try my best, grandfather, to pick up somebody that is decent. So. Because you grow very well. Yes, grandfather, and I will see how that work out. 'Cause mi know seh sometime yuh tek dem up, yuh know, grandfather, and yuh think seh dem good and dem bad, as well as sometime dem look a way, but they are very nice. That's true. But we just need to give them a chance to see if it will work out. That's true, mi child. But I really want him to come over because I'm tired of hiding him, grandfather. So tell me more about this guy. To be honest, him mother and father live overseas and him live by himself. So, So how him manage by himself? He have a job? Him not working right now. Mighty God. Grandfather, him not working now at the time. Him seh him a go get a work and mi should give him some time so him can take care of mi. So how him finance himself? It look like a him mother and father give him money fi take care of the house and pay the bills. So him tell mi seh him a try look work, Mi child, but that nah go sit well with your grandmother. I can tell you that, because yuh know she a go seh him after we wealth. Grandfather. Him know seh yuh have things? No, him don't know. Mi don't know of that. So when yuh bring him come a the yard and him see all of this, what yuh think a go happen? What will happen, grandfather? I don't think him deh with anybody fi wealth or him seh him love mi. I don't think him know, no. Grandfather, yuh can't think that way now. Yuh mean seh when him come and see everything him go and, I don't like those statements. Child, the best thing for you to do, right? Mi a hear yuh, grandfather. You can go and tell him to come and meet us. Okay. You understand? Yes, grandfather. And we will take it from there. Grandfather, I hope you don't tell mama that he's not working, you know. I could never do that, my child. Sorry. I could never do that. All right. Later. So you're going to tell him that he can come? Yeah, yes, grandfather. And you need to take some medicine for that cold. Thank you so much, grandfather. Grandfather, mi a go ask if yuh coulda give mi more $5,000. What you doing with? I wanted to buy some personal stuff, but don't tell grandmother about it. You hear? All right. When you get up, you don't have to give it to me now. But I'm So what you going to do now? Grandfather, I'm going to call him and let him know seh him can come over. All right. You can go ahead. And thanks, yuh hear, grandfather? No problem, mi child. Remember seh, you know, mama stay, you know, certain things you can't say to her, you know. It's between me and I know how to fix your grandmother business, right? Everything will work out smooth. All right. You understand what I'm saying? All right, grandfather. Well, you never disappoint me, you hear? All right. Thank you, grandfather. And make sure seh when you're going on the road, you know, you pray, you know. Yes, grandfather. Because me and your grandmother was here talking about this accident on the road, right? Yes, grandfather. I wouldn't like to hear nothing happen to you. That is true. So pray for journeying mercy. Thank you, grandfather. I really appreciate everything. And I appreciate unu strict and all of that. But I'm really grateful for how unu grow me and all of that discipline and all of that, because, you know, everybody just so loose in such a time as this, you know. That's true. And I'm grateful to be different. Thank you, grandfather. Right, go on, mi child. Yeah, go on and make we meet him, yeah? All right. Yeah. Mi wife! Yes, honey? Yuh tek so long with likkle water, man. I'm coming, I'm coming. Here you go. All right, leave a little bit for me too. I needed dat, mi wife. Mi wife? Oh Lord, yes, my husband. Yuh granddaughter just leave yah a while ago, yuh know. She come a while ago, right? And she tell mi dat she have a problem. What is wrong with her now? She tell mi dat she miss her mother. Oh Lord. I know dat she going through a lot, yuh know. She's under a lot of stress. Yeah. But she have us, so if anything is bothering her, she should come to us. Yes. So and that's what she just did. She come to mi a while ago and she tell mi dat she have a likkle boyfriend and Have a little boyfriend? Yeah, and she want him to meet us, so I tell her to go ahead and bring him come, because we have to pass him, right? I don't hear what you were just saying. Could you run that through my ears again? I said our daughter just come and said Yes. she have a likkle boyfriend, right? So she was here telling me about him, and I said to her, she can go ahead and bring him come so we can pass him. You said to her she can go ahead and bring her man to our house. Yes, so that we can meet him. And you said that we are going to pass him? Well, okay. I am glad you make that statement. You said we are going to pass him. Well, yes, we're going to pass him by the wayside. He's not coming to our house. You hear what I said? And I don't understand you make the decision without me. Don't you know that I was just fetching some water for you to drink? You telling me that you tell her to bring her man here? So what? You teaching her to lose respect for us? Lose respect in what way, my wife? She not taking any man here. So as simple as that. How I take you to my father and mother and dem pass you? So what? Well, listen to me. You see how the time is running? I said if you see how the time is running. Well, if you cannot see, you clean your glass and look on the world today. No man is coming to our house. You hear me? Why, my wife? Why? I don't want to see anybody. I just don't trust people anymore. My wife, you're very hard and unfair, you know. You know? I am not listening to what you say. Imagine, she, we try never did have to tell us that, you know. She didn't have to. Well, listen to me. Since as she's keeping it as a secret, It's not a secret because she come. Tell her to continue keep it there, but her man is not coming here. With him, so we can both meet him. Well, listen. And whether you like it or not, he's going to come here. Well, you are gonna be the one that meeting him, not me. Well, you count me out of it. If he pass, well, he can stay here then. Since you don't want to meet him. Stay where? Right here. You know when you make serious decision without me, you know. You know I will deal with you, you know. You know that we don't live like that because you know that I'm a serious woman. Don't make decision without me. And I'm not into this. And moreover, you know what? The time I'm talking to you, let me go and find something do in the kitchen. But listen to me. Anything happen, count me out of it. You hear what I said? You looking at me? Never again you make any decision without me. You telling her to bring man come to our house? She not. Huh? Only thing the child trying to do, right? She trying to do her best so that we can meet this guy, right? I don't say no. We as the elder can search out the matter between this boy, right? Well, okay. Let me tell you something. I searched the matter and I don't want him here. I'm very sorry, I won't tolerate it, okay? So he's going to come here. What you gonna do then? He's going to come here. Well, I won't see him. As simple as that. When he comes, don't tell anybody that I am here. Count me out of it. You see you? You see you? What is wrong with me? You guys deal with it for yourself. Honey, so wah dem a seh? Well, mi talk to grandfather bout it, and grandfather seh mi can mek yuh come. But mi a tell yuh di truth, mi don't know wah grandmother done seh, cause grandfather seh him a go talk to her fi mi. So yuh sure seh she a go accept mi? Mi don't know. Yuh nuh know di woman miserable already, my youth. Just relax yuhself now. Wah yuh a worry bout dat fah? Yuh just nuh waan come up deh and no problem, yuh know. No problem nah deh deh, man. No problem nah deh deh. It's mi a come to, and grandfather seh it better mi come home wid yuh dan hide yuh, cause dem waan fi see who yuh be and what yuh make out of. Yuh understand wah mi a seh? So yuh get di 5,000 dollar weh mi tell yuh fi get from him? My God, mi ask grandfather for it, but mi never get it. But when mi go over deh, mi collect it from him. Honey, but yuh know seh a dat mi waan fi buy likkle food, yuh know, man. Yeah, mi know, but him did a read him Bible. Wah mi fi do, mek him stop him? Cho, mi cyaan bother wid yuh, yuh know. Mi don't like how yuh a pressure mi, yuh know. Everything yuh a pressure mi fah. Wah yuh mean, pressure yuh inna what way? How yuh mean? Fi beg yuh 5,000 dollar pressure? Yeah, but all di time yuh a ask mi fi money. But yuh know seh nothing nah gwaan fi mi now. Yeah, and yuh always get it. So why yuh a pressure mi over 5,000 dollar fah? Yuh nuh hear mi seh yuh a go get it? Mi ask di man for it and him did a read him Bible. Wah mi fi do? So wah yuh a rail up so fah? No, because yuh a gwaan like seh yuh waan come style mi over 5,000 dollar. Every minute yuh inna argument wid mi over money, my youth. Mi don't like dat. Yuh understand wah mi a seh? Mi done know seh a it. That's why mi like have my own thing, yuh know. Yeah, yuh fi have yuh own thing. That's di reason why yuh nuh fi pressure mi. Cause mi always a give it to yuh. So why yuh a pressure mi brain fah? Mi seh mi a go collect it. Everything inna di house done and mi a beg a money from yuh. Fi deal wid something inna di house. And mi always deal wid it. Yuh know what? Yuh need to get a work, yuh know, cause yuh a pressure mi brain. Yuh a stress mi out. And mi people dem mi haffi ask fah, yuh nuh know seh mi nah work. It's dem mi haffi ask fah it, so mi haffi wait till dem gi mi. Just mek sure seh everything run smooth when mi go up deh. Mi fi mek sure everything run smooth. Gwaan weh yuh a go. Cause every minute yuh a stress mi bout money. Sit down here so, mi soon come. Mi a go get di 5,000 dollar and come back. So yuh nah mek mi go in deh go meet dem? I said to sit down there. Mi soon come. Don't talk to mi like a child. Because grandmother don't know seh yuh out here. That's di reason why mi just a go tell grandfather seh yuh deh here. So yuh nuh tell mi seh yuh grandfather tell yuh grandmother already? Yes, but I don't know what di outcome of it. Just sit down and wait now. Mi go get di money and come back first. And see if him can put something more pon it. Yuh know seh mi nah argue wid yuh. Di time mi beg her money a problem. She know seh mi nah work. She know seh nothing nah gwaan fi mi a now. As mi beg her a likkle money a problem. Yo, cyaan bother wid dem type a thing yah, yuh know, man. If a woman seh she love yuh and she see seh yuh down pon yuh face, she nuh suppose to can help out a likkle situation until yuh get a likkle work. So woman yah, yo, if a right choice mi really a mek. Cause if she a show mi dem bad side deh now, what about later on? Tell mi seh fi come meet her grandparents dem. Now mi siddung out yah so mi alone. Yo. Young man. Good morning, ma'am. Tell mi something. What yuh doing in my yard? Huh? What yuh doing here? I'm Petra boyfriend. Petra boyfriend? Nice to meet you. Don't touch me with your dirty hands. I see both of you when you were coming in. She didn't tell you that I don't want anybody here? I'm asking you a question, young man. No, ma'am. She tell mi that I can come and meet you guys. She tell you that I can come. What you come here for? To rip us off? Huh? Because, oh, now I understand. Because you know that we have a little stuff. We have a few penny. No, ma'am. You want to come and steal it? I love your granddaughter, ma'am. You don't look like you love her, you know. And no love and no true love when I see. And I don't see not even a little noops of love in your eye for her. Well, listen to me. I see that you're total trouble from I look at you. But anyway. Never come up here fi dis disrespect, yuh know. She tell mi seh everything a go run smooth. Young man, I'm not disrespecting you. I'm just telling you as it is. And you know what? The truth always hurts. I'm very sorry about that. I cannot help it. But since as I noticed that you come here to rip us off, I'm begging you in the name of God, don't do it. I'm gonna pay you off. Listen, I don't want to hear anything. This is $100,000. I'm giving it to you, please, in the name of God, to leave my granddaughter for us. You hear me? I don't want you to have anything to do with her. You hear what I said? Here is it. Ma'am, I don't want any money. You want it? Take it. Give me your hand. Ma'am, I don't want any money, ma'am. What you mean by you don't want it? You don't come here to take our wealth from us. No, ma'am. I'm not here for that. I really love your granddaughter. You really love which granddaughter? I don't believe you. Why you giving me money for? I am paying you off so you can leave my granddaughter alone. You understand me? By the way, you working? Yes, ma'am. Where you working? If you tell me any lie, I will know. And that don't look like you're telling me. I work at the airport, ma'am. You work, you don't look like you work at the airport. Airport people look like you? No, just because mi just come from work, ma'am. And look so crawny. I don't like how you look. How your face bush up so if you work at the airport? I never pass down there and see anybody with their face bush up so. Ma'am, from mi come here, yuh a insult mi, yuh nuh get the chance to know mi. Mi not insulting you. I'm only telling you that your face need a weed whacker because it's too much bush on it. And listen to me, I am very sorry. I said, take this $100,000, leave my granddaughter alone. You understand me? I cannot deal with you, young man, when unu dress like this. You dress like. So where is your husband? At least mi, where is my husband? So him can know seh mi deh here. Oh my God. Because she seh him want fi meet mi and you insult mi. My granddaughter fill you in very well about who living in the house. What else did she tell you? Huh? What else did our granddaughter tell you? Let me tell you something, young man. I don't know. My spirit just can't take you. My spirit can't take you. Ma'am, you can't just give mi a chance, ma'am? I'm giving you a chance by paying you off. You see how you stretch out your hand fi take the money? Ma'am. I said, take it. I was going down by the shop. Just to look at you, I know that you need it. 'Cause you look hungry like white squall tearing off you. Lord have mercy, hungry deh kill you. Listen to me, I said take the money and don't call back my granddaughter. Young man, you hear me? Don't let me see you ever put your two little foot. Ma'am, your phone ringing. My phone is ringing. Oh Lord, I don't want you put your foot ever again. Oh, this person can stay. This person can stay. I'm dealing with your case. Listen to me. I'll call them back later. Take these two legs of yours and go back through the gate and never to return. You hear me? And don't call my granddaughter. And make sure you don't tell him anything. You hear me? And by the way, I'm not bother going anywhere either. Because you is a total disgrace. Look at your face. I'm going in there to her. A Ethic alongside Sister Petra. The journey might long, but fi yuh mi will wait. Mi will bear your disgrace and humiliate. Nuff give up on Christ, who dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When the trumpet sound, mi be the first at the gate. With the lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein.